ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya koma poyamba nayi mitu yake. Boma la Ireland lalonjeza zopitiliza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zokweza miyoyo ya wanthu. Bungwe la Oxfam lakwanitsa kuthetsa maukwati okhudza ana pafupifupi 1000 m'maboma a Lilongwe ndi Balaka. Ndipo galimoto zikuluzikulu 44 zonyamula mafuta zafika kuchokera ku Tanzania ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa petro m'dziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Dziko la Ireland lalonjeza kupitiliza kupereka ndalama ku ntchito za mtukula pa khomo komanso za ulimi chifukwa choti ntchitozi zikukweza miyoyo ya anthu ochuluka mdziko muno. Kazembe watsopano wa dziko la Ireland kuno ku Malawi Kate Blade amalankhula ku nyumba ya boma ya Camus Palace atapereka zikalata zake za ukazembe kwa President Chakwera. Eunice Jovu walemba ripoti ili. Ulendo wa ntchito yake ku Malawi unayambika ndi kuyendera perete wa asilikali a Malawi Defence Force yemwe anachita ku nyumba ya boma ku Lilongwe. Polankhula atapereka zikalata zake za ukazembe, Kate Blade, kazembe watsopano wa dziko la Ireland kuno ku Malawi, anati ubale wa maiko awiriwa ukukulirakulirabe ndipo ukupindulira anthu a maiko awiriwa. A Blade anati dziko lawo ndi lokhutira ndi mmene ntchito ya mtukula pa khomo ikuyendera mdziko muno. Ndili ndi chimwemwe kwambiri kuti lero ndapereka chikalata changa chochokera kwa President aku Ireland kundichule ine kazembe. Ndipo ndikutokoza kwambiri President Nziko ala Malawi, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Maiko a Malawi ndi Ireland alendi mgwirizano wopambana ndikukhulupirira kuti mgwirizano upitirira. Ndipo nkulankhula kwake, mlembi wamkulu wa boma a Colin Zamba anati anayamikira dziko la Ireland kamba kokweza imwe anali wachiwiri kwa kazembe wa dziko lino wakale kukhala kazembe wa dziko la Ireland mdziko muno, ponena kuti izi zithandizira kuti ntchito zomwe akhala akugwira mdzikomu zikhale zikupitirirabe ndi kupindulira dziko la Malawi. Monga mwina mukhoza kudziwa kale anali deputy achiwiri kwa akazembe amene anapita. Ndi President anayamikira dziko la Ireland kuti latenga munthu amene anali kale konkuno ndi kuti sipakhalanso kuyimitsa zinthu zimene takhala tichita limodzi ndi dziko la Ireland. Iwowa ali mu zinthu izi za nyengo monga Malawi yakhala ikudutsamo nkhani za mphepo za mkuntho zoononga komanso chakudya ndi mu zinthu zosiyanasiyana zimenezi kuphatikizirapo ndi ena amaiko ena akugwira nawo limodzi kuthandizira pa dziko la Malawi. Kate Blade alowa m'malo mwa Ashima Soglande omwe anagwira ntchito mdziko muno kuchokera mchaka cha 2021. Maofesi a ukazembe a dziko la Ireland kuno ku Malawi anawatsegulira mchaka cha 2007 koma ubwenzi wa maiko awiriwa wakhala ulipo kwa zaka zochuluka. Ndina Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati ndilokhutira ndi chiwerengero cha anthu omwe atuluka kukalembetsa mu kaundula wa voti wa zisankho za chaka chamawa. Polankhula atayendera masenta ngapo, Commissioner Reverend Philip Kambulile anati ndi zosangalatsa kuti anthu akuonetsa chidwi chotere. Iwo ndikhoza kunena motsindika kuti tayamba bwino. Kuyamba kwathu dzulo tinadzidzimukanso ife titaona kuchuluka kwa anthu amene anabwera m'masenters athu. Takhala ndi anthu ambiri, mota ambiri timachita wabweza fuloko kuita kwa anaijama abwezedwa kuti alawire mmawa uno. Andi ambiri anakhala abwera kale mmene foko imakwana ndeti kuli gulu imene anachereratu. Kuno kuti ndi challenge imodzi popeza ndi ku my state anthu ambiri aluma patsa mwayi woti apita kalembetse madzulo. Ndero alumaka kumana nthawi kuti fuloko kuyandikira kale. So ndi china chimene timalankhulana ndi akuluakulu amene awalimba ntchito ku my state kuti aonetsetse kuti anthu awachita lilizi mwina m'magulu kuti akwanitse kulembetsa mu nthawi yoyenerera. Koma ndikhoza kunena kuti kabwerero ka anthu kakhala kokondweretsa kwambiri. Tili ndi anthu ambiri m'masenters amene abwera kuti akalembetse. Komanso sina kumene ndi mavuto kwenikweni ambiri amene tikhoza noti ndi mavuto enieni m'masentamu
kupatula mwina pena ndi pena kuti mwina ma ID ena amakaniko ochita scan komano chifukwa chakuti pali wa NRB pa center paja akuwathandiza amene aja akapeza kuti wina ali ndi vuto msanga upita pamene paja kuti amuthandize so kujako alutsatira zimene zija nkupeza dzina lake ndikumpangira kena kalisiti kamene kakuwathandiza anthu aja zona zake nzakuti monga mamalamulo toyena kulembetsa anthu amenewa masiku 14 fezi inoyo ngati boma lino la mulanje ndikwina konse mene tuchita mu fezi ino masiku awo ndi 14 and mwa masiku yawa sitikusamala kuti ndi lunch time nthawi ya break ya masana ya nkhomaliro sitikusamalanso kuti lero ndi la mulungu lero ndi loweruka masiku onsewo tapereka mpata kuti masiku 14 onse athunthu anthu abwere akalembetse so ndimangofuna mwina ndipempha Malawi onse kulikonse kumene kalembera kuchitika kuti tipite tikalembetse nthawi yathu ndi imeneyo fezi imene tikachokako sitibwereranso kachita kalembera ameneyo so tikungopempha kuti anthu onse amene ali oyenera kuti akhoza kuwalembetsa kuti chaka chamawa akavote ndi anthu amene ali ndi ID ngakhale date expire apite adataya apite pali wa NRB akafufuza dzina akalipeza and menepo akathandiza komanso pali ena amene mwina ndi olumala mwina ndi akuluakulu amene akhoza kutha kuyenda apite ndipo akapita akumane ndi supervisor pa center paja kapenanso ma monitors pani ali ndi uthenga kuti awathandize kuwayika pa malo ofulumira kuti awathandize msanga potengera ndi condition yawo ya mthupi onsewo m'masentamo ndoti akuthandizidwa motero zikomo kwambiri. Thank you very much. Thank you. Pakadali pano komishonala wa polisi ku chigawo chakumwera chakumvuma achikondi Chingadza ati kalembera wayamba bwino popanda ziwawa zilizonse. Iwo atsindika kuti apolisi akusungitsa bata kumalo onse omwe kukuchitikira kalemberayu. Pakadali panopo kuyambira ine ntchito yayambika palibepo china chilichonse chachilendo chimene chachitika zonse zili mchimake ndithu. Anthu akupita mwamtendere akapanga register mwamtendere so ngati apolisi tilirede komanso taonetsetsa kuti tikemo maofficers okwanira malo monse komanso tili ndi maofficers amene tasiya pa standby kuti in case kwachitika zina zake maofficers athe kubwera ndi kuthandizira ntchito imene. Mabungwe omwe si aboma awalimbikitsa kuti ameme anthu kuti akalembetse mkaundula wa chisankho kuti adzathe kuponya voti pa chisankho chapatatu chaka chamawa. Mmodzi mwa akatswiri omenyera ufulu wa anthu aundule mwa akasungula anena izi mkalata yomwe atulutsa pomwe gawo loyamba la kalembera wa mavoti layamba m'madera ena mdziko muno pokonzekera chisankhochi. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Pamene abungwe la MEC ayamba kalembera wayamba wa chisankho chimene chichitike chaka chamawa 2025 ndipo funika ndithu kuti talimbikitsa ya Malawi kuti apite ndithu akalembese chifukwa kutele ndi kutenga nawo mbali pa tsogolo la dziko lathu la Malawi ndipo pofunika kudzindikira kuti ngati Malawi salembesa ndi kuti sazatenga nawo mbali pa chisankho chimene chizachitike pa September 16 2025 ndipo izi zisonyeza kuti iwo sakhala ndi mwayi ndithu osankha atsogoleri amene angafune ndipo ichi nchofunika kwambiri kuti Amalawi onse amene ali ndi zoyenera apite akalembese ndipo ndikuapempha mabungwe amene saboma amene nthawi zambiri amakhala akuthandiza kwalimbikitsa Malawi kwakopa Malawi kuti ndithu athandize kuti Malawi oyenerera amene ali ndi zofunikira apite akalembese kuti atenge nawo mbali pa chisankho. Akiniya Mlowoka ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Phunzirani lomwe likugwira nawo ntchitoyi ndipo akuthirirapo ndemanga. Chikhulupiriro chathu chonena kuti ntchito itheka ndipo anthu ochuluka alembetsa. Tayesa njira zimene tayika kunena kuti mauthenga anthu awafike monga machechi komanso mu nkumano zosiyanasiyana komanso mwa mafumu kuti akathe kudziwa ndi kutuma anthu kuti nawonso awameme anthu awo kuti akalembese. Chinanso chimene titachite ndichonena kuti
tikhala ndi ma PA system kuyendamo kuchunkuza mawu madera osiyanasiyana amene kalembera kuchitika ndi kuwauza cholinga ndiponso ubwino woti anthu akalembese ndi otani. Komanso pazonsezo tapanga mgwirizano tonse amene anatitenga ameke kuti tithandizire ntchitoyi kuti tikagwire ntchito mogwirizana kuti uthengawo upite patali komanso anthu ambiri akathe kulembesa. Mgwirizano wa mabungwe anayi omwe si aboma wakhazikitsa ntchito yomwe akuyitcha Chisankho Watch, yomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti chisankho chomwe chichitike chaka chamawa chidzakhale chadongosolo. Mabungwe omwe akhazikitsa ntchitoyi ndi a Catholic Commission for Justice and Peace, Gender and Justice Unit, MHABU, komanso bungwe la Public Affairs Committee. Madalitso Muhango ali ndi ripoti. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi wapampando wa bungweli Bishop Grifford Matonga ati kukhazikitsidwa kwa bungweli kuthandiza pothana ndi mavuto omwe amakhalapo pa nthawi ya chisankho komanso pa nthawi yomwe chisankho chatha. Bishop Matonga wati ntchitoyi ilimbikitsa ulamuliro wabwino kudzera mu zisankho zopanda chinyengo komanso zabata. Limene idapangidwa ndi cholinga chakuti ndithe kuona kuti kodi chisankho chikuyenda bwanji. Kuyambira nthawi ya kalembera amene ayambe posachedwa apa kuti kalemberayo akuyenda bwino. Ngati pali zovuta zina tithe kulemba zimenezo kuwafotokozera ameke amene amayendetsa chisankho malingana ndi malamulo. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a Henry Chingaipe ati ntchitoyi ithandizira kuonetsa kuti ndondomeko zonse za chisankho zayenda popanda chinyengo. Bungweli ndi bungwe loona mmene chisankho chikuyendera komanso kupereka upangiri makamaka ku Electoral Commission kuti ngati pali zinthu zina zimene sizikuyenda bwino a commission aja azione. Komanso ananena kuti ali ndi gawo la civic education, kutanthauza kuti iwonso ali pakati pa Electoral Commission ndi anthu. M'mawu ake, komishonala wa bungwe la MEC alimbikani Kamulongera wayamikira mabungwewa pokhazikitsa ntchitoyi. Malingana ndi Kamulongera, izi zithandizira kuonetsetsa kuti anthu auzidwe zoyenera zokhudza chisankho. Malankhulidwe athu pakakhala nkhani makambidwe athu azinthu akhala osavuta. Komanso chithandizira kunena kuti anthu atsimikize nanga sipali maso ndiye kuti ambiri amene akuyang'ana ndi amene athandizire kupereka chitsimikizo kunena kuti zonse zikuyenda bwino. Chisankho Watch akuti yakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kuthana ndi mavuto omwe analipo mu chisankho cha mchaka cha 2019 zomwe zinachititsa kuti dziko lino likhale ndi chisankho chachibwereza. Ntchitoyi akuti ionetsetsanso kuti pasakhale chinyengo pa chisankho cha chaka chamawa. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Bungwe la Oxfam mogwirizana ndi bungwe la Family Planning Association of Malawi FIPAM komanso mabungwe ena akuti akwanitsa kuthetsa maukwati a ana pafupifupi 1000 ku Lilongwe komanso Balaka kudzera mu ntchito ya zaka zisanu yomwe anayikhazikitsa yotchedwa tsogolo lake chisankho chake. Mkulu wa Oxfam ku Malawi Alingalire Mihowa alankhula izi pamwambo otseka ntchitoyi ndi kukondwerera zomwe akwanitsa kuchita kudzera mu ntchitoyi. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Polankhula pamwambo otseka ntchitoyi, mkulu wa Oxfam mdziko muno Alingalire Mihowa anati pafupifupi achinyamata okwanira 40,000 athandizika ndi ntchito za uchembere komanso ubereki wabwino kuposa chiwerengero chomwe adayerekeza kuti adzafikire. Amihowa anatinso ntchitoyi yabwenzeretsa ku sukulu ophunzira oposa 2,000 ndi kuchotsa atsikana 1,000 ku maukwati a ana. Project yasi ya manja mabwino nimafuna kufotokozera zoti tinathandizira chinyamata kuphunzira upangiri opanga ma business pamene ali banyamata ambiri wa mukaona ali ndi madimbawo komanso ali ndi ma saving kudzera ma banking konde. Lero mwaona mafuta amene akutha kupanga okha amene Malawi Bureau of Standards anapanga certify ali ndi uchi wawo. Ndalama za mamiliyoni zimene akupanga ziathandizira chinyamata kuti akhale ndi tsogolo lawo lodalira pa okha. Komanso ife tikuthokoza kuti mafumu anachiona chinthu cha nzeru choti akathe kugwira nafe ntchito pothetsanso maukwati ana. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo
ana ndi chisamaliro cha anthu ajensendeza ayamikira bungwe la Oxfam ndi mabungwe ena chifukwa cha ntchitoyi. Iwo alimbikitsa mabungwe ena mdziko muno kuti agwirire ntchito limodzi pofuna kuthetsa mchitidwe wa nkhanza. Komabe pamene ikutha panopa ndi ndalama zimene zinaperekedwa ndi boma la ku Canada, tikupemphabe amabungwe ndi akufuna kwabwino kuti chonde tiyeni tithandizane. Boma ndi mabungwe tikamagwirira lonse limodzi ntchito ndiye kuti madera tukuka. Ntchitoyi anayikhazikitsa ndi thandizo la ndalama lochokera ku Global Affairs Canada. Pakadali pano bungwe la Oxfam pamodzi ndi abwenzi ake apereka njinga za moto ziwiri zothandizira mayendedwe kwa adindo pomwe akugwira ntchito zothana ndi nkhanza komanso maukwati a ana. Nawo ophunzitsa achinyamata za ubereki wabwino alandiranso njinga zakapalasa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma la Ireland lalonjeza zopitiliza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zokweza miyoyo ya wanthu. Bungwe la Oxfam lakwanitsa kuthetsa maukwati okhudza ana pafupifupi 1000 m'maboma a Lilongwe ndi Balaka. Ndipo galimoto zikuluzikulu 44 zonyamula mafuta zafika kuchokera ku Tanzania, ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa petrol m'dziko muno. Takulandiranso mu nkhani zathu. Kampani ya mafuta ya Nkhani yati galimoto zikuluzikulu zokwana 44 zalowa mdziko muno kuchokera ku Tanzania zitanyamula mafuta a mtundu wa petrol. Izi zanenedwa pomwe sitima ina yapamtunda yafikanso kumalo osungirako mafuta a matindi m'boma la Blantyre itanyamula mafuta a diesel. Timothy Kateta anali konko ndipo akufotokoza. Kufika kuno kumatindi depo yomwe ili imodzi mwa madepo a bungwe limeneli la Nkhani kusonyezeratu kuti bungwe limeneli lachilimika kwambiri kuti mafuta mdziko muno adzibwera kudzera panjanje. Komanso ponjeza pamenepo anena kuti iwo ngati Nkhani akuite chonse chotheka kuti ayitanitse mafuta mtundu uliwonse kuphatikizapo petrol. Raymond Likambale ndi mneneri wa bungwe limeneli la Nkhani. Amalawi asataye chikhulupiriro tikuyesetsa ndithu ngati Nkhani kuti mafuta amene wapezeke mdziko muno ndikhonza kutsimikizirani kuti lero lino ndikamba pano matraki okwanira 44 alowa kale pa Songwe border amene wawanyamula malita a petrol okwana 1.9 million. Komanso pali matraki ena amene ali side ya Tanzania amene nawonso azibwera posachedwa pa across border imeneyo lero, adutsa border imeneyo lero, amene wonso anyamula 1.6 million liters ya petrol. Ndiye tikuyesetsa ndithu kuti mafuta amene wapezeke mdziko muno. Akambale anafotokozanso kuti chiyambire ndi kuyitanitsa mafuta ochuluka kudzera panjanje pali kusintha kwakulu kwambiri ndipo mafuta tsopano akupezeka mochuluka kwambiri. Kubweretsa mafuta panjanje ndi njira imodzi yonetsetsa kuti mafuta awa azibwera ambiri kwambiri mdziko muno pakamodzi. Komanso zimatithandizira kuti ndiye kuti misewu yathu ija tsopano mwina izikhala yoti isungikabe chifukwa kuyenda kwa matraki kuja pafupi pa msewu atadzadza mwina ali olemera zimaononga msewu. Ndiye kuti njanje ikhonza kutithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti msewu wathu ujanso osungika. Koma chachikulu kwambiri nchonena kuti chifukwa choti mafuta akubwera ambiri pakamodzi komanso amakhala ngati achipirapo kusiyana ndi kuti kabweretsa mwina pa magalimoto. Ndiye ndi njira yabwino ndithu yobweretsera mafuta. Siti kunena kuti magalimoto tateremo tasiratu iyayi. Magalimoto atithandiza kwa nthawi yayitali komanso amatithandiza ndithu. Ndiye magalimoto tizipitiriza koma kwambirinso tizionanso kuti ndi njira zina ziti zimene tingathe kubweretsera mafuta mdziko muno nchifukwa ife tachilimika kuti mafuta azibweranso panjanje. Kuchokera kuno kumatindi kumadepo a Nkhani komwe kumafikira mafuta, Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Banki ya National yatsindika zakufunika kuopititsa patsogolo ntchito za malonda mdziko muno ngati njira imodzi yotukula dziko lino. Wanena izi ndi mkulu oona za malonda ku banki akosahiwa pamwambo omwe banki yapereka 3 million kwacha ku bungwe la Institute of Marketing in Malawi IMM yoti ithandizire pamwambo wa chaka chino wa anthu ogwira ntchito za malonda. Mwambowu ukuyembekezeka kuchitika pa 31 Oktoba mpaka pa 2 Novemba ku Mangochi. A Fair National Bank of Malawi ndi Institute of Marketers in Malawi
ubale wathu unayambira pakatali ndipo ubale umenewu ukupitilira. Ubale umenewu ife timawapanga value kwa Institute of Marketers kapena titi IMM amasula anthu amene amapanga marketing kapena ogwira ntchito yogulisa malonda, yogulisa mabrand, yogulisa makampani muno Malawi. Ndeti maona kuti akugwira ntchito yotamandika, akutipatsa ife mwayi woti tizitha kukumana pamodzi ndi kukambirana zinthu zofunikira za profession yathu. Akutipatsa mwayi woti tizikhala ndi training kwa anthu amene akuzidziwa zinthu zikwambiri. Kotero ndoti ifeyo ngati ma marketers across Malawi tipeze kuti tikukhala dynamic, tikukula ndithu mu upangiri wathu chifukwa cha IMM. Pa chifukwa chimenechi ife tapereka 3 million kwacha imene ikupanga sponsor annual conference ya chaka chino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Institute of Marketing in Malawi yemwenso ndi wapa mpando wa mwambowu George Damson wati zomwe achita a National Bank ndi chitsimikizo chachidwi chomwe banki ili nacho ku ntchito za malonda. Ifeyo kwathu ndikutokoza chifukwa chakuti National Bank yatipasa sponsorship imene tikuziwa panopa zinthu zikufuta kwambiri mdziko muno nkhani ya chuma ndi thandizo litithandiza kwambiri kuti conference athu yende bwino. Panopa takonzekera china chino chili mndondomeko yake by next week tikata kuti zonse takwaniritsa. Imodzi mwa kampani zochovetsa juga ya Betway Malawi yalangiza anthu zakufuna kuchova juga moyenerera ponena kuti kuchova juga mopyola muyezo kuli ndi chiopsezo ku moyo wa munthu. Mkulu wa zamalonda ku kampani a Alex Kachera wanena izi pamene amakhazikitsa njira zina zamakono zochovera juga mu mzinda wa Blantyre. Akachepa ati akhazikitsa njira zoyenera zothandiza anthu omwe ali ndi vuto chifukwa chochova juga. Iwo akufotokoza. Ifeyo monga Betway timayesesa ndithu kuti tiziyauza anthu kuti pa platform yathu ifeyo timafuna kuti azisangalalapo akamawina kayakuluza koma ndithu azisangalala experience yawo izikhala yabwino. Ndi monga zili masiku ano zimachitika kuti ena azitengera kwambiri, ifeyo timayika njira ndithu kuti munthu ngati ukuona kuti wazikuzitengera kwambiri uli ndi ma option. Choyamba utha kuyankhula ndi anthu athu aku ma call center, tindi manamba a call center pa website yathu komanso pa website yathupo tili ndi feature timati chat yokuti utha kuyankhula ndi munthu pompo apo call center atha kukulangizani kuti yayi niyo mwina ngati mukuona kuti zinthu zikupitirira monjeza miyezo ngwanji tipange suspend account yanuyo for 2 months inuyo mukhale ngati mwadekako mukazitolere. After that titha kukambirana kuti tiaseso account yanuyo muyambireso masewero kapena timathaulo munthu akaona kuti yayi apapa mwina azafika kuonjeza kwenikweni timatha kutseka account yo. Munkhani za masewero. Timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo ya atsikana the Scorchers iyamba ntchito yoteteza ukatswiri wa mpikisano wa kusafa pomwe ikhale ikusewera ndi Botswana m'masewero a mgulu B a mpikisanowu mdziko la South Africa masana ano. Chaka chatha Scorchers inatenga chikhochi itagonjetsa Zambia 2-1. Praise Majawa walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Amin Musa. Mpikisanowu omwe wayamba lachiwiri ndipo udzatha pa 2 November Malawi ikumana ndi matimu a Mauritius ndi Madagascar mu gulu B. Timuyi ikhala opanda osewera omwe padakali pano akusewera kunja kwa dziko lino monga Temwa ndi Tabitha Chawinga, Irene Khumalo, Rose Kadzere komanso Chimwe Madise ndi ena. Ngakhale osewerawo asapezeka, mphunzitsi wa timuyi Love Mofaziri wati akukhulupirira kuti atsikana omwe wapita nawo ku mpikisanowu atha kuteteza ukatswiriwu. Mpikisano wa chaka chino uli magulu 9 ndipo omwe amalize manambala oyamba maguluwa ndi omwe afike mndime ina yomwe ndi ya semifinal. Matimu a Malawi, South Africa ndi Zambia ndi matimu omwe akuyembekezeka kuti atha kupambana mpikisano wa chaka chinowu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. Boma la Ireland lalonjeza zopitiliza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zokweza miyoyo ya wanthu. Bungwe la Oxfam lakwanitsa kuthetsa maukwati okhudza ana pafupifupi 1000 m'maboma a Lilongwe ndi Balaka. Ndipo galimoto zikuluzikulu 44 zonyamula mafuta zafika kuchokera ku Tanzania ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa petro m'dziko muno.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino.